Helo, heddi byddwn ni'n edrych at sut mae vacuum yn effeithio sŵn. Gawn ni gweld. Mae ti'n rhy swnllyd grwt I fewn i'r chamber vacuum efo ti. Maen ni nawr mynd I gwneud hyn efo rhywbeth llawer fwy swnllyd. Alarm ymosod 128 decibel. Maen ni'n mynd I rhoi hyn I fewn i'r chamber vacuum a troi ymlaen. Ac nawr tynnu I gyd o'r aer mas o'r chamber. Ger y pwynt yma, does ddim llawer o sŵn tu allan o'r chamber o gwbl, ond os ydyn ni'n rhoi yr aer nôl mewn, byddwn ni'n glywed yr sŵn ddod nôl. Y rheswm amdan hwn yw mae sŵn angen rhywbeth I teithio trwyddo. Yn yr achos yma, hwnna yw'r aer. Ond os ydyn ni'n cymryd yr aer I ffwrdd, does yna ddim byd i'r sŵn teithio trwyddo. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Ond, plis gwyliwch wythnos nesaf ble byddwn ni'n edrych tipyn bach I fewn I inertia. Ond, diolch yn fawr iawn am gwylio. Plis rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen I ddysgu. Diolch yn fawr iawn unwaith eto. Hwyl.